Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩ wendee na kwĩtha wĩna kĩwĩo kĩseo nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Doctor Muya ekũlya ilovia sya ũiiti syongelwe aithesya manasi makomete Kenya yonthe, ti Masaku yoka. Mũsumbĩ Ruto easya mbunge na mũvĩa wa ũsili nĩmekwonzeka wa ũlũsani vaa Kenya. Ũmbano wa mũtiũko nũnengete mwanya inengo sya ndũanĩ Masaku kumĩla na kwaĩla. Na Musalia Mudavadi nĩwakũlya atongoi ma ndĩni na ũteti kũatĩanĩa kũete maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya twambĩĩe, mũandĩki mũnene silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masaku, Doctor Victor Muya Ndambuki, nĩwakũlya atongoi anene ma kĩũteti maikokite kana mokitĩe inandũ syongelangwe, na mũno mũno maũndũnĩ ma ũiiti katĩ wa silikalĩ sya kaũntĩ, nĩ kana silikalĩ ĩtonye kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũiiti ũndũ vaĩlĩte. Ĩngĩ nĩwaelesya kana mũkomo ũla ũendee na kũtwaiwa Kenya yonthe wa manasi nĩũendee na kũete ũkũno kwa maũndũ ma ũiiti. Aithesya kana mũkomo ũũ ndũtwaiwe kaũntĩnĩ ya Masaku yoka, ĩndĩ ũtwaiwe kona syonthe sya nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyĩendee na kũtwaĩĩsya ũneenany'a na manasi ala me mũkomonĩ nĩ kana kũmantha ũsũngĩo wa thĩna ũũ. Nake minista wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Masaku, Justus Kasivu, nĩwaelesya nĩmaendee na ũiiti, maũndũ ma ũiiti ũvathũkanu na nzeke sya mĩtandaonĩ. Dan. Doctor Muya Ndambuki ndaneena na andĩki ma maũvoo vaa sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 nĩwaelesya kana maũndũ ma ũiiti maĩlĩtwe ũlikwa ũteti. Ndavũthĩĩsye imwe sya ndeto sya ateti ala maendee na kwoneka maitaana mũno ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũtwaĩw'a mũkomo. Ndaelesya kana atongoi ala asakũe maĩlĩte ĩtha maimantha ũsũngĩo na ũthũkũmi mũseo kwa ene nthĩ. For those in the leadership, let us, as much as possible, strive to be part of the solution and not part of the problem. Machakos belongs to us. We understand the pain of our people. The pain of our people is our pain. That is point number one. We can't sit pretty when our people are paining. That is why we are promising to do whatever we need to do to get our nurses back to the wards. Ĩngĩ nĩwathesya kana mũkomo ũendee na ũtwaĩw'a nthĩ ya Kenya yonthe, ĩndĩ ti vaa kaũntĩnĩ ya Masaku. Ndaelesya kana mũkomo ũũ umanĩte na kwĩtha silikalĩ ya katĩ ĩtatũmaa ilovia sya kwĩana na ĩtekĩĩte mawalĩo maĩlu ma ũtetheesya maũndũ ma ũiiti silikalĩnĩ sya mĩtiũko. Mũkomo ũũ ti mũkomo wa silikalĩ wa Masaku. Mũkomo ũũ nĩ mũkomo wa nthĩ nima. Kenya nima, in other words, the 47 counties, in other words, syonthe nikomete. Nĩ ma nurses onthe maendie on strike. Kwoou, kĩndũ kĩla andũ metha monie wĩoo kĩitw'ĩka Masaku, Masaku, ti Masaku. Kĩla kyaĩlĩte ũthi nesa na kwa ũtheu nĩ kana nĩ strike ya ma nurses nthĩ nima. Na Masaku yĩ part ya nthĩ nima, nĩ affected ta county ila ingĩ. Ũtee wa ũndũ kwĩtha kwonaniw'e, ũiiti Masaku twavalũkile w'onthe, ũu ti w'o vailye. Ĩsu tiyo ũkweli. Ũkweli nĩ kana, yes, wards sitũ nĩ affected nĩ the strike somehow. Kũndũ kũla kũngĩ, the cancer center nĩ kũthũkũma nesa. Wasisya our clinics ila ingĩ, syonthe nithũkũmĩte nesa. Our outpatient nĩ ya vaya, kĩla mũndũ nĩ walk in, nĩ ũsisya, nĩ kũthũkũma. Wasisya our physio na radiology departments, niendee na wĩa woo. Kwoou ĩvisa yĩla yonaniw'e ta ũiiti w'onthe twavalũkile Masaku, vau ĩsu ĩyĩ ĩvisa ya w'o. Wo ĩvindanĩ yu, nĩwaelesya kana nĩmaendee na ũkwatĩanĩa na ngwatanĩo ĩsu ya manasi vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmasyoka wĩanĩ. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ minista mũveani wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Justus Kasivu, ũla nake waelesya kana kwa oyu maũndũ ma ũiiti nĩmaendee nũndũ nĩmamanthie manasi ma ũkwatĩĩa ĩvindanĩ yĩĩ mũkomo ũendee na ũkũsĩĩwa nthĩ ya Kenya. Neenania na nurses sitũ, kĩndũ kĩmwe kyaumĩlile nĩ kana aa na andũ mataĩ na mũtwe wa twĩw'ane namo, maneenaa nĩ mena ngoo ya kwenda kũthi on strike. Nĩweta nĩ kenda mew'e me vala maĩ, nũndũ we are not living on planet Mars, twĩ vaa nthĩ na we know. Maneenaa mate na intention ya twĩw'ane namo. Ndakĩtalĩ sitũ syĩ wĩanĩ na nĩsiendee na kũiita andũ. Clinical officers sitũ syĩ wĩanĩ, lab sitũ nĩsiũthũkũma, na nĩtũendee na ũnengane services. Kwoou, nĩkũlya andũ ma Masakũ ala mekwenda services sya masipitalĩ maitũ, nĩmaeke kwĩwa atĩ tũyĩũnengane ũiiti. Nĩtũũnengane services ii, na nĩmaendee na kũka masipitalĩnĩ. O na nĩtwosete nurses on locum nĩ kana ivikie kũtetheesya. Na nĩtũkwatie ripoti kana ve nurses sikwenda kũka wĩanĩ, na nĩenda ũmaassure kana nĩtũũmanenga security. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaumanĩa maũvalũku kauta nthĩnĩ wa ngava ila ingĩ sya silikalĩ, mbunge vamwe na mũvĩa wa ũsili wa makoani kwa kũendeea kwĩtĩkĩlya ũthũkũmi wĩna ũlũsani ũla waweta wĩthĩĩtwe ũyonzya vanene kĩthito kya silikalĩ kũkita na ũlũsani. Aineena kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa mwaka ũũ wa mangavana ũla ũendee kũya Homa Bay, Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩĩa ũthũkũmi wa mũtandao wa eCitizen nthĩnĩ wa kwaĩlya maũthũkũmi ma silikalĩ vamwe na ũkolany'a wa mbesa, vala waweta kana wavetanga vyũ wia o na ũmwe kana nĩvethĩĩtwe na wangangany'a wa ilovia sya mwene nthĩ, o tondũ mwĩki mũnene wa masavu, Auditor General, ũnavithũie mbungenĩ kyumwanĩ kĩvĩtu. Benjamin Mwaka nũkũtwa. President Ruto nĩwatũmĩie kyathĩ kĩĩ kũtũla mũtĩ ũkava wa mbunge kwa kwĩthĩwa ne kĩsiĩi kĩnene nthĩnĩ wa kũkitana na ũlũsani. Eweta ayumbe na maseneta methĩĩtwe maithĩny'a anene ngavani kũthũkany'o sya silikalĩ vamwe na mangavana no kana kũnengwe ĩvaki mololosye ũthũkũmi woo ĩla meĩkĩa silikalĩ ii ilĩ kĩthiminĩ. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Mr. Speaker, it cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county governments. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa ũsili wa makoani kwa kwĩsũva esilĩlw'a aingĩ ma syĩko sya ũlũsani ala methĩĩtwe mainengwa cash bail ya tene kũsiĩĩa mathikwa mbĩnĩ ĩla maĩkĩĩthw'a na mavĩtyo ma kũng'ea malĩ ya mwene nthĩ. Something called anticipatory bail. It is a Kenyan innovation that takes us backwards. Just let's ask ourselves, somebody who has stolen public funds and then goes to court and gets something called anticipatory bail, makes it impossible for such a person to be arrested and prosecuted endlessly. How does that support the fight against corruption? Yu President William Ruto nĩwalũmĩlĩĩlye walany'o wa eCitizen nĩ kĩtina kĩnene nthĩnĩ wa kwaka ũkwati wa silikalĩ nene vamwe na ila sya kaunti. Ĩngĩ eweta ũtethetye vanene kũkitana na ũlũsani nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mĩvĩa ya silikalĩ. Wasya wa President wĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mwĩki mũnene wa masavu, yani Auditor General, kũvithũa wandanĩ ũndũ mambilioni ma mbesa methĩĩtwe mailika mĩvukonĩ ya andũ ana vate na ũĩkĩĩku o na ũmwe ĩũlũ wa mĩtũmĩĩle ya mbesa ino. The platform has seen and has been an engine of economic opportunity, creating 600,000 jobs in ICT, support services, logistics, and other sectors, providing that digitization and proving that digitization is not just about convenience, but also about livelihoods. I therefore urge all counties to collaborate, share best practices, and celebrate while accelerating the adoption of technology to boost efficiency, cut waste, and enhance revenue performance. Yu mwaka ũũ, kaunti syĩkwata silingi bilioni 415. Mwĩao wa ũany'o ilovia ii sya kaunti weekĩwa saii ũmũnthĩ nĩ President William Ruto nthĩnĩ wa Homa Bay State Lodge. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũmbano wa mũtiũko, Devolution Conference, ũla wĩ kũya Homa Bay, nũnengete mwanya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ũkwata mbau na kũmekĩa vinya ala mena maũtũĩka ma kũtethya na me ndũanĩ kwĩsĩla makundinĩ. Minista wa ũtalii silikalĩnĩ ĩ ya Masakũ, John Kilonzo, easya kana ĩtambya yĩĩ yosetwe kũtetheesya ala mena inengo kũya ndũanĩ kũĩkĩĩthya kana inengo syoo nĩsyaumĩla ona nza wa kaunti ya Masakũ. Onesmus. Ũmbano wa silikalĩ sya kaunti nĩũendee kauntinĩ ya Homa Bay, na vala waumya mwanya kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũtangaasa ũtũĩka wa isio sya ndũanĩ kwĩsĩla ngwatanĩo na cooperatives. Minista mũvĩanĩ wa ũtalii silikalĩnĩ ya Masakũ, John Kilonzo, nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ yolotete kũnenge ene nthĩ ala mena ũtũĩka ĩvuso ya kũmanyĩka mũno na kũvikĩĩa masoko manene. Kwaũta syĩndũ syoo na kwonekana na andũ ala angĩ ala mokĩte katika Devolution Conference, na nĩmaendee nesa. Ĩsu nayo yĩtawa inclusivity. Tĩkahakikisha kana kĩla mũndũ tũthũkũma nake nĩtamũete vakuvĩ na tamũvingũĩa mĩomo, ethĩa atonya kũkwata ĩ ndũnyũ ya syĩndũ ila mekaa. Aineena na Mũtongoi TV nthĩnĩ wa kĩvanda kya silikalĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, John nĩwaweta kana silikalĩ ya Masakũ yĩthĩĩtwe ĩitethya ikundi ila syĩ na mavindĩĩsya mena ũtũĩka wa kũtethya kĩsio na kũmanenge ĩvuso ya kũmanyĩka ta aya ma mawonany'o ma devolution mwakanĩ ũũ. Aĩmi maitũ kana atandĩthya maitũ ma biashara kũũĩa Masakũ, kĩla ngwenda mwĩke na tĩmũvotha, nĩtĩendee na kũna maũndũ asu, nĩtĩlike katika societies, syĩthe nĩ cooperatives kana business communities, you know, nĩ kenda tĩthe twĩ na ngwatanĩo. Nũndũ andũ me na ngwatanĩo, vethaa ve laisangi kũmantha soko kwĩ mũndũ aimantha e weka. Andũ me na ngwatanĩo nĩmekaa kĩndũ kĩtawa aggregation, kũete vamwe. Ĩngĩ nĩwanengane ngelekany'o na asi ma mavisa ma Wamunyu Art Craft ala matethekete kwĩsĩla walany'o wa silikalĩ ya Masakũ kũmanenga ĩvuso ya kũkwata soko na ĩsyĩtwa nthĩnĩ wa mbaĩ ingĩ. Ndyamba ũtũnga mũvea nũndũ wa events ta ino. Ĩla twooka, twĩthĩawa twĩ na exposure ya ũmeet customers internationally na o ila sya East African communities. Now that nĩtũnengetwe chances like today, no nĩkwate o customer aimbĩa, "Thiũkandete products ino kwa wholesale." Aũndũ ndiĩ nasyo yu, nĩsyoka kũya grounds, ngĩthi ngĩ organize na directors sya cooperative maitĩiseũvya order ĩsu ya mũndũ ũsu. Tĩũmantha raw materials, tĩmanthaa locally. Ithyĩ tĩmanthĩaa o ku locally. Tene nĩtaumĩaw'a o kũu town like Karura Forest, but nũndũ wa global climate changes, yu tĩyumasya kũu, tĩikwataa o locally, of which ithyĩ nĩte kambeini ya watema mũtĩ ũmwe, nĩtĩvandaa ũngĩ. Like, kwa ngelekany'o, woka Wamunyu Handicraft, wĩthĩa twĩna seedlings, na kĩla ĩvinda directors there matũnengaa o kĩla mũndũ mĩtĩ 10, 10, 10, aithya ivanda kwake. Wĩthĩa kwĩthĩwa na esa ũtema mũtĩ ũsu, ene 10 evandĩte, na tĩsa kwĩthwa nĩtanangaa mĩtĩ. Kilonzo nĩwaweta kana kũmanenga ĩvuso ti nzĩa ya kũkĩlya ũkwati wa mwene nthĩ, ĩndĩ nĩ nzĩa ya kũkĩlya ũtalii kauntinĩ ya Masakũ na nguma sya kaunti ĩĩ kũkũny'a kĩwanza kya ũtũĩka ũla ũvĩtĩte masomo na wĩa mũseo wa moko. Ti kũlya andũ onthe moke ĩmwe, nĩ kenda twĩthĩwe na cooperatives syĩ na vinya. Syĩ na vinya nĩw'o tũtonya ũkwata ĩvuso ĩseo ya silikalĩ kũkũtethya. Ũndũ silikalĩ kũtethya cooperatives kwĩthaa kwĩ laisangi kwĩ kũmantha kĩla mũndũ vala ũĩ nĩ kenda atetheke. Na tĩivikĩa vu tĩasya kana yu tũũneena, twĩ na cooperatives mbingĩ mũno katika Ministry ya Agriculture iendee nesa, syĩ na kĩla mũthemba wa matunda, kaawa, wĩna cooperatives, andũ ma mbemba no maendee nesa, andũ ma ĩia, cooperatives sya ĩia syĩ kw'o kũya Masii, Mwala na kĩla vandũ. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Homa Bay, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwakũlya nĩ kenda atongoi ma ũteti na ma kĩndĩni makwatene kĩthitonĩ kya kũalyũla nthĩ ya Kenya. Mudavadi asya kana ngwatanĩo ya ene ianda aa elĩ yĩ na ũtonyi wa kũete ũũmwe, mũuo na mwĩana wa nthĩ ya Kenya, na ngwatanĩo ĩĩ yeethĩwa, Kenya ndĩ na ndĩi ya kũsonga na mbee. Boniface. Musalia Mudavadi aivũthĩĩsya ũneeni wa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũneeni ũla ũkonetye maũndũ ma ũseseei, nĩwaweta kana vai vata o na ũmwe atongoi makaumasya maũkũsĩ ma ũvũngũ. Sasa mtu yuko amekuwa katika National Security Council, amekuwa akikaa kwa National Security Council. Hata mimi nakaa huko. Lakini you never brought these things up when you are sitting in the National Security Council. Alafu unaenda kutengeneza uongo kule. We are suffering, we have been victims of terrorism in Kenya. Hii bomb blast ya 1998 August, mnaikumbuka? Which caused a lot of havoc to Kenyans. Kwa hivyo, mtu mzima kwenda, you know, they say you can be a witness, but please, according to the Bible, do not bear false witness. Vaa yenda atongoi ma makanisa kũtetheesya kũtũngĩanĩa atongoi vamwe na kũmaete ũmwe kana ngwatanĩo ĩtonya kũendeesya nthĩ ĩno ya Kenya na mbee. Na mimi nataka niwaombe tu jambo moja. Please, tafadhali, we want your help, and my help, the help I want is not to mention a name. I'm only saying, tafadhali, mtusaidie. Hiyo tu. Kwa sababu tunataka we work together. We want to be in government together. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau namo matavany'a ala mekomanĩte na Mister Musalia Mudavadi maiweta vata wa atongoi ma makanisa kũũngama na ũw'o na kwony'a nthĩ ĩno ya Kenya mwolooto waĩlĩte vate kũete mũaanĩko mĩsinginĩ ya kĩũteti. Prayer without making decision is also very hard. You pray as towards a certain direction, sema, "Tunaenda huku, tunaenda huku." And we need a combined minds. And that mind means that because we've been, I don't want to be biased, because we've been in the government, of course, which we also have to, of course, air some challenges we've been, we've been in the government. Supposing we get an opposition leader from the other end, how shall we look like? Where do we go to? Those are the questions that we have to ask ourselves. Mhubiri hawa interact with members of the public every time, every now and then. Hawa wahubiri kushinda mtu ingine yote. Si ni ukweli wahubiri? Frequently, for prayers, for services, every now and then they interact. Even your line of administration, siku hizi hata hakuna public baraza, watu hawaendi, lakini wanapatikana kanisani. So if you have a message to the ground, to Malawa people, I think if you contact these people, utakuwa umefika ground vizuri kuliko mtu mwingine yeyote. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na nĩ mũsyaĩĩsya mavoo asu ma Boniface metũnenga mwanya twĩsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa wa kwambĩlĩlya. Kwambĩlĩlya matukũ 11 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeana na Police Post, kũthengeana na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 12 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 13 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 5 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya amemba vamwe na nzama ya ngwatanĩo ya aĩmi ma mũka mũkũũ kũya Matũngũlũ nĩmaweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla masikwota kũendeea kwĩkala mĩũndanĩ yoo vathũkanu na mĩao. Maineena na andĩki ma maũvoo, amemba aa measya kana mĩũnda ĩla mathooie kuma kwĩ mũsũngũ mwakanĩ wa 1968 ndesa kũanĩw'a onthe katĩ woo, na amwe ma ene nthĩ nĩmaendie na malika mĩũndanĩ ĩsu na mambĩĩa kwĩkala vo, na ngwatanĩo ĩĩ kuma ũnĩ nĩũkwatĩanĩa na silikalĩ kũkunĩkĩla na kũkuthwa ala matũlĩte mĩao kwĩthĩwa manengiwe ĩvinda ya kwĩvĩta mĩũndanĩ ĩno. Boniface. Aĩmi aya maweta kana kuma mwakanĩ wa 1968 nĩw'o makwatie mũũnda ũyũ kuma mokonĩ ma mũsũngũ. Ateo kuma ĩvindanĩ yĩu, ve amwe ma ene nthĩ malikĩile mĩũnda yoo ũvathũkanu na mĩao mate amemba ma mĩũnda ĩno. Na nĩ ũmwe nthĩnĩ wa members ma mũka mũkũũ ala meethĩiwe kũu mũthũngũ aithi. Na yĩla tateeiwe mũũnda ũũ nĩ mũsũngũ, mũsũngũ ndaateea squatters. Ala mataakata share nĩmenũkie na mevetanga mũũndanĩ. Yu nĩmakuvya o syaumĩte o kũla syaumĩte, na labda o andũ mokĩte manokie o kambi, nĩmo malikĩlĩile katika society. Na kũi kĩtheka kya mũndũ ũte memba, kĩtheka kĩla kĩ mũka mũkũũ nĩ kya memba. Na ithyĩ members nĩtwanengie nzama majukumu na kĩla kĩndũ kyonthe, na nzama ĩla yĩ mũka mũkũũ ĩthũkũmaa na minute ila tĩvĩtũkasya December. Na mũno mũno nĩ kwĩ andũ ma members mataakwata kĩtheka kyoo kuma 1968 mpaka ũmũnthĩ. Na nĩtwanengie nzama madeti ma mũmemba ũla ũte kĩtheka anewe kĩtheka vala vate mĩndo. Kwondũ ũu andũ asu, etha no mũndũ wakĩte, akĩte kĩthekanĩ kya memba, no memba still no aumisye mbesa na ailimana kuma 1968 mpaka ũmũnthĩ. Nũndũ wa ũu, mũndũ ũsu ona nĩwaĩle ũsitakiwa nĩ society. Nũndũ vai vata wa kũthi ũlika kĩthekanĩ kya mũndũ vate consent. Na kumana na kĩu, yu nĩmeũlasimĩka kũtwaĩsya ũneenany'a na ene nthĩ isionĩ ila syĩthĩĩtwe na mathĩna aya ta Kyeleni, o ĩla yĩ Matũngũlũ, na mũno mũno kũmanya ene nthĩ ala malikĩte ithekanĩ iu ũvathũkanu na mĩao, itheka ila syaĩle ũtũmĩka maũndũ ũngĩnĩ ma vata. Twĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, matukũ 14, nĩtwĩtha na public participation katĩ wa isio imwe o sya mũũnda sya mũka mũkũũ kũũya Athi Kyeleni, vandũ vetawa Kasivi, vavakanĩte na Kolooso, nĩ kenda tũneenany'e na ene nthĩ mamanye kana nĩtũtiĩte sehemu ya soko, nĩtũtiĩte sehemu imwe sya makanisa, sukulu, na nĩsyaĩle kũsũvĩwa, nĩsyaĩle kũekewa vata ũsu syatengeiwe. Na twenda ũneenany'a nĩ kenda mamanye sehemu isu syonthe ila syĩ na mĩvaka, na ĩndĩ twĩ na andũ amwe ma encroachĩte kana ala tũmetaa o kwĩthonga malikile mĩũndanĩ ĩsu ya mũka mũkũũ, na methĩĩtwe manengetwe notice kana mĩũnda ĩno nĩ ya amemba. Ala malikĩte ithekanĩ ithi ũvathũkanu na mĩao manengiwe ĩvinda ya kwĩvetanga, maweta kana kĩĩ kyonthe metwaĩsya me mũamba na silikalĩ kwĩkĩĩthya kana vai mwĩao ũnatũlwa na kĩla matwaĩsye nĩ aki ya ene nthĩ kana ala me ngwatanĩonĩ ĩno. Itheka syonthe sitũ ti ndilange kwĩ ila itialĩte, syeteeletwe mamemba mataamba kwosa. So mũndũ wa kwĩlikĩlĩĩlya ũtaũĩte kĩtheka, ndikwona aĩlĩtwe nĩ kĩtheka mũka mũkũũ. Kwoou syĩndũ sya mũka mũkũũ syĩ naĩ. Na serikali yaitũ ya Kenya, mũno mũno kwĩsĩla administration, kũla ve chief, ve assistant chief, chief na DO, asu onthe nĩmesĩ kwĩ andũ asu melikĩtye ku mĩũndanĩ yaitũ, na tũatĩĩe mĩao nĩ kenda wĩthĩe nĩmevetanga mĩũndanĩ ya amemba, nĩ kenda amemba mekanĩa mũũnda woo ũndũ maĩle kwĩka. O ũndũ wookie ũteũtavya mwene umaalũka w'o, nĩ kenda mwene ekane na mũũnda wake ũndũ vaĩlĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ala mamũkwete mbau ovisaa ũla ũtongoesye kĩsukĩo kya meli kya Mombasa, Captain William Ruto, nĩ maumanĩa ũneeni wa amwe ma ateti na itonga, ũla mekwasya nĩ wa kũvaka ndaka Captain ũũ, mayasya ateti na atongoi aa mayĩ mena woo nĩ kwĩthĩwa Captain Ruto nũnalindangile myanya ya ũng'ei kĩsukĩonĩ kĩĩ. Aa maineena na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo measya kana ala meũneena nĩ ala manatwaĩasya ũlũsani, na yu nũndũ myanya yaw'o nĩlindilwe yu maendeesye na ũteti wa kĩmena. Angela. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene ianda maũndũnĩ ma ũtandĩthya o vamwe na athũkũmi ma Kenya Ports Authority nĩmavũthĩĩsye ũneeni wa imwe sya ndongoi sya kĩũteti na imwe sya itonga kwĩthĩwa ivũthĩĩsya vanene ũthũkũmi wa Captain William Ruto, kwa kĩla makũweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ya kwenda kũvũthĩĩsya ũthũkũmi na maendeeo ala wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya kuma asakũwa ta director mũnene. Bila, lakini tukikaa kidole cha lawama chapelekwa kwa Captain Ruto. Na kwa sababu gani? Kuna matycoon nafikiri wana business zao wanazileta pale ndani, wanataka kuzitoa mlango wa nyuma na Captain Ruto amekataa. Sasa wao wanatumia watu wa magazeti kumharibia Captain Ruto jina. Mimi kitu nasema, namshukuru sana Captain Ruto kwa sababu wamama, vikundi vya kina mama vyasaidika pale ndani. Na hao wamama mimi nitashikana nao mkono, tukifanya kazi na Mheshimiwa Evans Mwamanyi, tuhakikishe vijana na wazee na wamama wamesaidika through Captain Ruto. Nĩmawete kana yu amũika amwaitũ na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya nĩmethĩĩtwe mainengwa mwanya wa kũthũkũma nthĩnĩ wa port ya Mombasa o vamwe na kũkwata tenders na ila imokĩlĩtye kĩ-ũkwati. Wanataka kumprofile, oh, wajua we si wa hapa na mambo kama hayo. Lakini Ruto, kama sasa hivi leo umeona segments nyingi sana za jamii ziko hapa. Mijikenda, elders wako hapa. Ni kwa sababu gani? Hata CSR wanafaidika, wanafanya tree planting. Hata Cardinal Youth wamepata support ya kupanda miti tarehe 12 mwezi wa 9. Groups nyingi sana zinafaidika na ile CSR. So Captain, baada ya kufanya haya mambo yote, lakini kuna watu they want to bundle him out kwa sababu pengine ile contract yake sahii yaenda kuexpire, na sisi we are seeking for its renewal, kwa sababu renewal yafaa iwe based on performance. Renewal si ati kwa sababu wetu kupendelee, si watoka wapi ama nini, na hayo ndio mambo tunafightia. Kavindanĩ kau yu nĩmamũkũlya President William Ruto ndakaĩtĩkĩle kwĩthukĩĩsya ũneeni wa ndongoi ila syĩthĩĩtwe imũkũnya Ruto na syĩko sya ũlũsani. Bwana Rais, tafadhali, hatutaki, hatutaki na MD Ruto kumwondoa hapo, kwa kuwa kuna wafisadi wa kisiasa na wafisadi wa kibinafsi. Wanasema Ruto hafai, lakini tunawajua ni wale wale ambao wanataka kukuza mataikuni kwa niaba ya kupata kitu kidogo kwa wakubwa wao, ili sisi watu wa chini tusipate kabisa. Kuna kikundi cha matajiri fulani wenye ambao wamejiunga, hawamtaki Ruto kwa sababu walikuwa wamezoea ikifika Ijumaa wako pale ndani poti wanapewa bahasha. Wanasahau hawa wananchi pia wanataka kupata vibarua ndani. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kĩwanza kya mathaũ kya kĩmanza kya silingi milioni 70 nĩkyavingũwa kũya Mwala, kĩwanza kĩla kĩũtetheesya kũkĩlya inengo sya amũika kĩlio mbungenĩ kĩĩ. Aineenea ĩsesonĩ ya kũvingũwa kwa kĩwanza kĩĩ, mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Vincent Musyoka Kawaya easya kana nĩ kĩndũ kya vata mũno kũkwata inengo sya amũika mbau, na kĩwanza kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũvikĩa kĩĩ. The scope of the project is we are doing a stand, two stands. We are doing a volleyball pitch, we are doing a football pitch, we are doing We are doing a borehole. We are also doing a fence for the project and a gatehouse. That's the scope of the work. So far, what we did is we finished the fencing of the field. We finished the excavation of the field, both the volleyball, the football, the netball. What we are now excavating on your left, as you are interviewing me, is the stand. We are projecting to finish this project by next year, March, God willing, because it is running for about 9 months. We are launching the Mbiuni Sports Academy. It's one of the programs that the president has been accelerating. Na hii siku yetu ya leo ya hii academy ni siku ya umuhimu sana katika historia yetu kama watu wa Mwala, kwa sababu we know we have a lot of talents in this constituency, as is across the country. Lakini hizi talanta ambazo zinataka zikuzwe kutoka chini, kidogo hatujakuwa na uongozi ambao umeweza kufacilitate growth of these talents. And I believe this particular academy and the other academies ambazo zinajengwa katika nchi yetu ya Kenya zitasaidia pakubwa sana kuweza kukuza talanta za vijana wetu. Mmeona juzi kuna watu wamekuwa wanafikiria ati michezo haina pesa. Na Kenya being known for athletics, umeona kumbe pia sisi kama Wakenya tunaweza hii mambo ya mpira. Ile kitu inatakikana ni effort kidogo kwa viongozi na pia encouragement, watu waweze kukuza talanta zao. Umeona rais wetu amejitolea kusupport Harambee Stars in many ways, a lot of resources. And this has motivated our boys who are in Harambee Stars. Na tũiminĩa, silikalĩ ya Kenya kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mathaũ nĩumya kũndũ thanthatũ kwa atei ma mũvĩla wa maaũ kũsyaĩĩsya na ũkathĩĩa ĩthaũ ya CHAN wa kyumwa tũendete, vala timu wa Kenya wa Harambee Stars ũkethĩwa ũithaũka na timu ya nthĩ ya Zambia mathaũnĩ ma CHAN 2024. Kũndũ kũu thanthatũ nĩ Uhuru Park, Lakisama Dandora Stadium, Utalii, Jacaranda na Kibera DC Grounds, vala kũndũ kũu thanthatũ kũtetheesya kũikethĩwe mũsukumo wa mashabiki wanzanĩ kya Moi International Sports Centre, vala mathaũ aa makethĩwa. CAF 2024 is very special to Kenya, and that is why I also want to take this opportunity to thank all Kenyans, because for the first time in history, Kenyans have come in their numbers, you know, to cheer Harambee Stars, and we have seen the unity of purpose, you know, that has happened in our country, without regions, without any other affiliation. This tournament has united Kenya across the divide, and we are happy. And we have seen how Kenyans have been cheering, supporting our team, and that is an issue that we want to thank all Kenyans. We have taken a security meeting this morning with the senior ranks in our National Police Service, and we have agreed that we need to put in extra measures to ensure that we secure Kasarani and also Nyayo. There are many fans who may not have the opportunity to come to the stadium, and therefore we have taken measures to create fan zones across Nairobi. We will be creating a fan zone in Jacaranda, where we'll have a big screen. We'll have a big screen in Uhuru Park, in Dandora. We'll also have another big screen in Utalii area and also the area adjacent to Kasarani. So we'll have screens in six areas of the city. Ene mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Steven Mwema. Sharon Ndinda nĩwonengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.